Hai, po po in rengin Parson L Zote YouTube channel hmingin chibai ka buk cheu. A hmasan, Hmar artist laia ngaisang um em em Bill Sanglien inbun interview-na hun ei nei thei ding a na. A hmasan Bill Sanglien chunga lawmthu hang hril sien la. Awle, hun sawt nawna dingin question a hang lut nghal ei ta. Question hmasa taka dingin in sungkuo chanchinhai, a member inzam in ti hai in hril thei ding am aw? A hmasa takin hieng ang ditsakna ropui tak min changtirtu Parson L Zote YouTube channel chunga lawmthu ka hril ni sien la. Keini hi u reng pariet kan nia, nuhmei pakhat pasal pasari. A chin tieng inthoka tiemin a pathumna ka nia, nu le pa ka la nei ve ve a. Tuhin Muolhoi Haflong Zion Venga khawsa mek kan nih. Oh, hello. Question pahnina ding chun, hla sak hi i chin te dan thuai lo inhnik ṭan tam, i tlangval hunga i hung inhnik ṭan chau ti hai i hung thei ding. Hla sak hi ka tleirawl suoka kan hnik chau a nih. Hmar love song hi ṭha tak tak lo sak ta. Hi hla sak laia ṭha i ti tak le ṭha i tina san i mi hril thei ding am aw? Ka hla lo sak tahai hrim hrim hi a ṭha naw zuk ti ding hi ka hriet naw a. An ṭha vawng a. A ziektuhai khomin an ziek hne saw thei hle a. Chuonga zuk hril rak ding ka hriet naw a. An ṭhat dan hi dang seng leiin. Chuongchun ka dawn ni raw se. Question dawt nawka ding hi i fans tam takhai hriet chak a nia. Hla hi sak sunzawm pei i tum am, recording i thaw nawk ding chun recording i thaw nawkna hun ding i mi hril thei ding am aw? Pathienin rem a tia mi la dam pei ni chun la sunzawm pei chu ka lungril a nia. Amiruokchu tulai khawvela ding chun sengsohai a hung insang ta leiin, ieng chen am ka thaw thei ding ti chu ka hril thei naw a. A rem chen chen la zuk thaw ka ta, a rem naw huna ka tawp el ding chu ning a ta. Chun recording ti vel hi chu taksa hrisel naw le sin dang dang um leiin tulai ka la zuk chawl hri a. Tulaia ka project hnai tak chu i fam ngaina hla le love song a um nuol a, chu chun ka album-a ding hi a ni ding a nih. Awle, lo, thar ding hi kan lo nghak hla, kan lo inchan zing a na. Chuleiin ṭha taka hung siem suok dingin ditsakna insang tak kan inhlan che a nih. Question dawt nawka ding chun nangin i hla sak laia inlara i la hriet tak i hung hril thei ding am aw? Hi ruok hi chu a dawn dan ka zuk thiem rak nawh. A san chu mi a ṭhen a zara mi hung biehai hin, chu chu hla chu ka lo ngai a, chu taka inthok chun ka hung hriet che a ti dam kha a hung nia. A hung inang naw nuol lei khan, hril harsa ka ti deu. I hme du zawng a hang lut ei ta. Sa hi mi tlangpui chun ei du tawl vawng a, nangin thlai hme am sa tieng pang hi i ngaina zawk ti hai hung hril thei naw ding am le? Du naw taluo zuk hril ding bek bek chu ka hriet naw a. Sa hme chu ei du seng a. Tlang hme ruo ruok hin chu chu singzur le behna hi ka du naw a. A dang chu fak thei naw bek bek chu ka nei nawh. Question dawt nawka dingin Hmar hla sak thiem laia i ngaisang tak le i ngaisangna san hung hril pek la. Ei hla sak thiemhai hi ngaisang an um seng a, ngaisang naw bik ding khom hi an um naw a. A san chu tulai khawvel rama ding chun nakie ta ei hril ang khan thil thaw hi an tak ta. Kei ang lem chun chu harsa ti ve fut an tih. Chuleiin vawisun ni chena a gospel khom ni sien la, a love song khom ni sien la, hla thar dam ngai thei dinga an lan pei zingna hi inpak um le ropui ka ti a. Chuleiin an renga ka ngaisangna hi hang khat a nih. Awle, hang lo um. Question tawp ding hang hnai tum ta ei ta. Mi hla phuokhai hi i lo sak rawn ta lei hin, nangma hin hla phuok i lo nei ve ta hrim hrim am? Chun i lo phuok ta a ni chun ieng hla am i mi hung hril thei ding am aw? Ka hla phuok ruok hi chu sak suok taluo a la um naw a. Nunghak Paradis a maw le Muol khawpui ti hla kan veng hla kan sak kha nia. Chu chun tlangval Ṭhuoisang Ringsetein Ṭhangthar Sili hmelṭha a sak kha a ni bawk a. Pahni pathum ti bak hi chu sak suok chu a la um nawh, tu chena ding hin chu. Question hmasa tieng khan Hmar gospel singer laia i ngaisang tak kan hang indon che a. Hmar love song singer lai hin tu am i ngaisang tak le i ngaisangna san i mi hung hril pek nawk thei ding am le? Nakie ta ka dawn dan ang khan hi hi zawna khom hi ka dawn ni raw se. Awle, question tawpna taka dingin Hmar love song laia i ngai rawn tak le a saktu hming mi lo hril pek la. Ei Hmar hla love song-a ding chun Pu Paul Simlien hla sak hi ka ngai rawn tak a nih. Awle, hello. A tawp kharna dingin hi interview-na hi Barzun L Zote YouTube channel-a upload ding a nih a. Barzun L Zote YouTube channel lo thlirtuhai popo ta dinga i hril nuom le incha nuomhai amanih thurawnhai i nei chun mi hung hril pek la. Awle, thurawnhai dam hril dinga i mi la zuk ditsak nawk lei khawmin lawmthu ka lei hril sa nawk ni sien la. Hi channel, Barzun L Zote YouTube channel hi a lo thlirtuhai popoin tlawmngaiin lo hei subscribe pek seng inla ka nuom a. Chun thil pakhat, mi ta dinga malsawmna ni hi tum zing ei tiu a. Mi ṭhangpui ngaihai le sawmdawl ngaihai ta dingin ei banhai, ei kuthai sukhrat nawk zuol inla. An ta dingin ban poimaw tak le lung poimaw tak ei ni thei zing a nih ti kha hre thar inla ka nuom a. Chun fahrahai le hmeithaihai lunginsiet ei tiu. Iengtik lai khawm sukrimsi ngai naw mei niu. Chu chu ei hang hriet thar ka nuom a, ka la zuk hril sa zawk a nih. Ka lawm e. Awle, lawm a um. Hmun hrang hranga um i fans hai hmingin kan hung biek che a. Hun awl nei naw sang sa hun mi siem pek a, question hai ṭha taka i mi lo dawn pek leiin lawmthu kan hung hril che a. I fielna tieng pei a ditsakna sang tak kan inhlan che a. I hma tieng pei khawm Hmar hnam sukmawitu ni a, Hmar hla ṭha tak tak hung siem sunzawm pei dingin kan ditsakna insang tak kan inhlan che a nih.